Ombaknya gede ini. Tadi juga saya pas lagi di pantai, waktu saya sedang di pantai itu anginnya ngegelebug sekali. Karena waktu sudah menjelang sore, ini detik-detik udah mau maghrib. Makan dan minum kelapa muda sudah. Nah ini juga yang depan saya nih, pohon kelapa muda nih tuh. Jadi mudah, nggak terlalu tinggi, nggak usah dipanjat, tinggal langsung petik sendiri bisa. Aduh. Dan alhamdulillah saya udah makan kelapa dan minum air kelapanya yang sangat segar. Dan saatnya kita pulang. Nah itu pantainya sebelah situ. Yuk kita gaskan pulang. Nah, perjalanan pulang ini saya menelusuri jalan setapak. Ya ini kan daerah Sunda, jadi ada lagunya. Mapai jalan setapak, ngajuk-juk ke hiji lembur, hante karasa capena, sabab kuring naik motor. Hante karasa capek naik motor, ngan yewe tuh jalan setapak. Ya, ya kalau kemarau, lamun musim hujan ya lecet wah. Dan dia benar-benar satu jalan ya. Jadi kalau ada motor dari berlawanan arah ini nggak bakalan bisa, ya harus berhenti dulu di sana di tempat yang luas. Ini kan tuh benar-benar setapak pas satu motor ini, nggak bisa apa-apa lewat. Sekarang di atas tuh naik. Coba saya lihat dulu naiknya. Ini jalannya masih tanah galengan. Nah kalau ke sini udah ada batu-batunya. Jadi kalau musim hujan, musim kemarau nggak akan lecet. Nanti malu kalau kamera goyang-goyang karena ini tuh jalannya masih batu. Sangat berduruk banget sekali. Punten Bu. Nah, ini udah nyampe ke jalan yang gede. Itulah saya lihat dulu nih pemandangan laut yang tadi tuh. Ombaknya gede ini. Tadi juga saya pas lagi di pantai, waktu saya sedang di pantai itu anginnya ngegelebug sekali pokoknya gede. Yuk kita pulang. Itu ada makam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.